Thank you. All the best. Lake Tungjang FC lapen Ejang FC angbong si chepate thek pon pon mele itum. Lasi non labangso philo te itum alang labang mesen kachepate thek pon po. Nanglitum khailung gulung pen sitame kachehang do. Ejang aso sita nanglitum Guwahati pen sitame kachehang do. Lapen Tungjang atum sitame nanglitum Dimapur lapen Guwahati pen sitame nanglitum kachehang do. Mesen mesen. Tungjang lapen Ejang. Bo final pan ni di, de ha. Choro masi. Tungjang ke songthom kep pen banghini let ma. Kosonsi banghini let ma songthom kep le. Lalu, pathu nang ke tuan pen sitame, tuan nang pen sitame chara nang pen sitame. Ningkan suri ni. Jengkha Sports Association and President mate dak Jengkha Municipal Chairman, Board Chairman, pen dak Ward Councillor kaitum, kaitum itum party West Karbi Anglong President akhai along sama pen dak lo, Board Chairman akhai itum, pen dak itum sa. Ini waktu akorte atum kena jadi akorte atum chetong sakit gini. Cuma kalau itu angdeng long kota, bisa kesong dulu. Aso te kedong, aso dulu lo te itu ipak tingkat mesen, tas yang ke kurumbong, kurumbong bong ta, bor patru alam ta itu pati mon lo te kurumbong ta, cuma ada ipak tingkat itu. Alam bong itu ipak tingkat itu, tapi nangke itu akurti na jonte lo pun ta laso abang kemesen pathu thek atum abang ta aphai atum lok ponpo laso atirsi. Le khai bong itum akurtu bang bong ta itum laso adung itum lok pon. Ante aphu pen ta laso kapangrum pon apotsi neli West Karbi Anglong Sports Association President hoi dang tum phan choro lo, baklang di pada suci. Dak kursi angbong katiki, jon si angbong katiki anta. Ason chepate ponsi aphan itum, kursi jon si aphan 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 beri pon, makan apa. Ati kate aphan kan di katom pesi lang kita pon sing ko, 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 ko.